Ka fédération UFDG Cameroun, haray ko Mamadou naati ka kikiiɗe ɗo. Ko jooni mi yi'i o poste ɗo par rapport e haray ko avocat ɓe men ɓe porte plainte ka justice de CEDEAO on to pour remettre gol El Hadj Cellou ka fichier électoral ou droit comme cela. E mi heɗike ɗo ko ɗon no Diakité lanndi ko. Haray ko honno yimɓe doit faamude? Juriste gollay golle mum. Enen na en juriste, na en avocat. Ils sont mieux placés que nous. Jooni, si tawi Souza Konaté winndi goɗɗum, tawi y a une erreur dans deux phrases. D'abord, ça, c'est absolument rien. Et je pense que l'UFDG est bien averti. E ko ɓe porte plainte ka justice CEDEAO, wata ɗum kadi embrouille yimɓe, parce que beaucoup vont croire que non, haray, il faut que les gens interprètent les choses telles qu'elles sont, hein. Ɓe portiraali ɗo haray recours ka CEDEAO fii wi'ugol no haray yaha élection ou quelque chose. Ça, c'est le droit des citoyens. D'abord, El Hadj Cellou, c'est un citoyen guinéen qui jouit de tous ses droits. Himo jogii extrait de naissance makko, himo jogii carte d'identité, himo jogii passeport makko. Donc, ko ancien premier ministre. Au-delà de tout ça, c'est un citoyen qui a été candidat à toutes les élections en Guinée. Donc, vouloir l'écarter d'un fichier électoral, c'est un délit. Maintenant, comme justice Guinée on gaynata, ɓe portino plainte, parce que mi tanƴini hay ka justice, ɓe naɓino ɗum ɗon ka Cour suprême o ñolɗo ɗo. Kono aduna on no waalori non, hara yimɓe ɓen faama ko on woni côté juridique. CEDEAO hay si ko fenooɓe, kono ko non warrete. Cellou kadi portiraali ɗo plainte fii ɓe annda ce qui se passe au niveau international. Mi tanƴini o yi'uno Côte d'Ivoire ko o yahi fii yo ɓe recense mo à Abidjan, ɓe refuse yo recense. Ɗum, ça doit dire les choses, beaucoup de choses aux autres. E kono o yaaduno e huissier de justice ɗo. Ko honɗum o yaadani e on? Parce que les gens connaissent ce qui s'appelle un huissier. C'est pour constater ce qui s'est passé. Ɓe refuse o arrolo. Himo anno o arrolataake. Na fii o feetu. So yii mo inna ɗo himo porti plainte, parce que buy ɗo, militant buy naata ɗo inna no ka o yaha mo yaha e justice oy. Il a le droit d'aller saisir les justices supranationales. Na fii justice on ko wowlata kon haray ça va. Mais ça nous donne un alibi, un carton, une carte blanche pour toute forme de résistance. Yo yimɓe ɓe faamu ɗum kadi. E so tawi wonan ɓen ka côté juridique ɓen ɓe réagisi, mo annda affaire juridique ne doit pas se mêler, parce que façon no faamirten no wona no justice fonctionnirta. Justice, c'est pas la parole de Dieu pour dire que quand c'est un, c'est un. E wawma wiide un hara ko 19. Donc, annduɓe justice ɓen no anndi. Ça, ce sont des juristes qui sont au truc. Wata goɗɗo wi'u haray ɓe waɗi ɗum ɗo, ou bien ɓe paniki. Non, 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 c'est pas ça. Ils savent ce qu'ils font. Ils jouent leur rôle. Donc, wata goɗɗo embrouille kadi par rapport e ɗum. Ɓe faala jonde yimɓe ko wowla. Il a bien fait de porter plainte à la justice de CEDEAO. Haa aduna o wi'a en wonta intégré dans le fichier. Jooni kadi non wongol intégré dans le fichier ne veut pas dire que a yaha e vote. Il faut d'abord que les uns et les autres comprennent ça. Cellou n'a fait que revendiquer sa citoyenneté. Sa citoyenneté a été brimée. Pour annduɗo affaire juridique fof no anndi, c'est tout à fait logique. Donc là, ça ne doit pas faire un débat ou bien yimɓe ɓen embrouille par rapport à ça. Ça, c'est le rôle des juristes. Ce n'est pas notre rôle. Ils savent les mots qu'il faut employer dedans. Donc, haray ko ɗum ɗon tun mi naati éclaircissugol un peu. Je sais que tout le monde connaît, hein. Ce n'est pas qu'on enseigne les gens ici. Parce que nous-mêmes, on n'est pas juristes. Mais hara yimɓe hoccay tun woni. Mi taƴini ko woodani enen. Ko ko mi wi'i on kon, ko heɗagol. Ɓe wi'i en Doumbouya yahi déposi, oo ɗoo Kirikara yahi déposi. Hiɗen habbi Cour suprême on, ɓay ɓe inna ɓe validi. Ɓe validi bimbina ñande kadi, on va voir ce qui va se passer. Donc, il y a une bataille juridique entre les grands partis. Je pense que le petit militant n'a pas un mot à dire là-bas, sauf pour aggraver la situation. Parce que moi, je conseille à tous nos militants d'éviter de réagir sur le coup de l'émotion. Ou bien, an ko sikkuɗaa kon, parce que buy si yi'i ɗo papier ɗo ko enta, jooni e yahi en portoyi plainte ka CEDEAO, parce que ɓe acci en déjà, anndi ɓe jofini en, ko ɗum adversaire ɓe wiyata. On n'est pas fou. Nos conseillers juridiques connaissent à quel moment il faut écrire un document. Donc, je pense bien que les gens doivent rester quand même sereins, quel que soit X. Hiɗo anndi non payen kon, commande Ousmane, o naata jooni, o nagra wuri naati kadi, hannde kadi e waajagol jama o. Ouais. To tun janngen kaydi ndin seeɗa. Le temps, c'est très long, mais on essaie seulement de lire pour que les uns et les autres comprennent. Parce que buy naati ɗo wi'ugol haray El Hadj Cellou ko waɗiri ɗum ɗo ko panique ou bien quelque chose. Ko ɓe windi ɗo kon, ɓe wi Cellou ne veut pas ne veut participer à aucune mascarade électorale ni cautionner le parjure. Les avocats du président de l'UFDG ont été bel et bien commis par lui pour saisir la justice de la CEDEAO afin de lui permettre de recouvrer pleinement ses droits. Certaines démarches visent à montrer au monde l'inféodation de la justice guinéenne et la caporalisation de l'État par une junte qui entend confisquer le pouvoir. Ko honɗun ɗun wi'i? Sellu ko portiri o plainte ko anndingol aduna on fii droitji makko ko brima kon e junte on ko faala confisquude pouvoir on kon. Ko ɗun woni raison winndugol ndi kaydi. Bon, la stigmatisation et le bannissement des citoyens et acteurs politiques jugés gênants ou menaçants. E ko CNRD woni waɗde kon, itta acteurs politiques ɓen de façon arbitraire. El Hadj Cellou Diallo ne demande qu'à être rétabli dans ses droits légitimes et inébranlables par des voies de recours appropriées. Ko honɗun woni voie de recours approprié? Ko littugol hara yaha ka justice ɗi. Ɓay non justice exista Guinée, ko ɗun haray o yahi, o yaari ka justice de CEDEAO. Même si on sait, je vais parler ici, les gens vont me dire que non, la CEDEAO, c'est rien, c'est rien, mais ça, c'est purement juridique. Même s'il n'est pas naïf au point de croire qu'il existe aux alternatives à la résistance, le président de l'UFDG sait que la solution aux injustices et brimades qu'il subit et surtout de la libération de la Guinée aujourd'hui prise en otage ne viendra que de la lutte politique et du sursaut des Guinéens. Alaa Sellu no anndi ɓuri wonɗo o wonɗo. Wonaa ko yimɓe ɓen sikki on, mo felliti ɗun ɗoo ko un sursaut patriotique. Ko honɗun woni ɗun? Ko Guinéen ɓen fof immoto. Il a clairement fait savoir à maintes reprises et sur tous les tons que ni son parti, ni lui-même, ni les forces vives auxquelles il appartient n'ont l'intention de participer à une mascarade électorale, encore moins d'apporter leur caution au parjure consumé par le général Mamadi Doumbouya. Qu'est-ce que ça veut dire? Sellu wowlani jamaa on fof. Woni ko kanko, woni ko ɓe woni en collaboration, ɓe fof ɓe tawataake, ɓe participata kadi. Parce que ronkugol yahugol élection mo Doumbouya organise, immina goɗɗo o yaha, comme contrairement ko yimɓe woni wiide. Parce que buy no wiide ɗo haray ɓay président Sellu yahata yo immin goɗɗo. Déjà ko processus on fof woni o reconnaissa. E leydi wataake laameede hara o tawaaka. Yo henan ɗum ɗon militant on. Mascarade, encore moins d'apporter leur caution au parjure consumé par le général Doumbouya. Parjure ko wondi ko ngo firti. Cherchant à se succéder à lui-même, en dessous de tous les espoirs, violer son serment, la disposition de la charte qui l'interdit. Le président de l'UFDG, homme d'honneur et de parole, démocrate et républicain dans l'âme, loyal à ses alliés et partenaires, n'a aucune ambition de briguer la magistrature suprême dans les conditions actuelles d'opacité et de trahison du peuple de Guinée. El Hadj Sellu fewndo ɗoo ni ka tata ndu jiiɓol ndu wondu ɗoo ndun, o faalaaka taweede e ɗum. Yo ɗum henan jamaa on fop alors. Il ne peut, de près ou de loin, s'associer à un processus électoral dévoyé, qui n'est ni plus ni moins qu'un second coup d'État en bonne et due forme. Que cela soit su et entendu, compris de tous. Donc, ko ɗum ɓe windi ɗoo, ko ɓe woni ka portore ɗoo kon, si tawii de hara mi faami. Donc, wata gooto ɗum ɗoo embrouille ɗum. Hiɓe anndi ko ɓe woni waɗde ko. Ɓe windirade kadi ɗoo lettre, parce que janngo, ko même militant dartoɗo yeeto ma CEDEAO ko fus. Non, non, non. Ɗum ɗoo ko principe ni. Ko ɓe wi'ata kon sa remay, a fertoto tawo, a ko ɗum ɓe woni fertaade ɗoo. Teddungal mum. Haray nous, on est serein. C'est le CNRD qui panique. Et ils finiront par disparaître. Point barre, c'est tout. Yo mo kala waɗ ɗum ka hakkil mum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko min Haydara Abdul Salam Gawal Kakoni, wonɓe ɗo ɓen fof salminaama, weltanaama, weltoraama ka plateforme ɗo. E ka sécurité addaɓe information ɓe, information ji ɗin. E modérateur ɓe ɓen fof no salminaaka. Haa e gestionnaire on, e commissaire de compte, fof no salmina, wona o ma o, e ustaas ɓe men ɓen. Hee, yewtindiren ko nafata en, wota en yewtindir ko welata en. O élection ko puusa kon, ɗum fop ko ballal, ɗum fof ko intérêt makko kanko Caporal Doumbouya, ko intérêt maɓɓe kamɓe. Manden on, kamɓe maninkaaɓe ɓen. Parce que sur la mesure no woni e neeɓirde non, opposant jo mo faalaɗen yo laamo on duuɓi makko no ɓeydaade. Ko nawyata hara no labaa woo ko galle. Galle non no ɗe nawyiri woo ko non ɗe labiraa. Kono Ibnu Aadama, o nawyay tun, o sancoo, o yirba duuɓi ɗin, mémoire on. Haray jonnayɓe laamu ngun ɓen, hiɓe anndi kamɓe. Jooni élection ji ɗin poussé, nafa en honɗun? Ɓiɗɗo mo wuurata on yo wi'e Mammadu Mayde. Haɗi préparoɗen tappa Caporal Doumbouya ado ɗun. O haray non ndu tappanooma. Hara wonaa mooɓugol ɗo yimɓe no jaɓɓee ɗo, jaɓɓotiree ɗo, jaɓɓee ɗo. Ngal popularité yaagal. C'est important. Oui. Kono hande goɗɗo wonata ɓii okkoowo yo wonu ɓii beppinoowo. Dokkal e cuucal ñembotaako. Goɗɗo waawataa ñembude dokkal e cuucal. Duuɓi jelu hiɗen mbelloo laamu, hiɗen e nder o politique. Celui qui n'est pas fait la politique, la politique va le faire. Si boofo fusaaka, omelette ñaametaake. On accay suusen. Duwaaɓe tappeede ɓen, ɓe tappee. Ɓe ittee e dow aduna. Jamaa luttuɓe ɓe neeminoo, Alla winndana ɓe baraaji. Parce que haray ɓe ittii pays on en otage. Bandiiru ndun no ƴetta jawle jonna yimɓe jemma e ñalorma kayru Caporal Doumbouya. No hersinanii en sah innugol élection puusaama. Haɗi tappen ndu itten kayru Caporal Doumbouya. Kayru ko ndu honɗun? Mo fottuɗaa woo a liɓii ka dambugal laptaane dariɗaa. Ɗun ko anngal keleŋaaku men. Ko ɗun waɗi si ndu manipula en, hindu jiiɓa en, on dirait pâte arachide. Dommage. Mi raɓɓinɗinoo ɗoo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haa, wontirɓe, mi anndaa ko Sarlon, ko Liberia. On hiwraama ton. Haa, no jeyaa e haalaaji ɗi on ɗon haalde ɗin, ɗin non wonde e kata. Découragement ɓuraa si tawi wonii banu Adama o heɓi, o faibli e huunde nden, a anndintaa mo o faibli. Min si tawi ɗe wondi, erreur ji an ɗin haalanam heɓa no mi rectifiirat. Ko ɗum addi l'UFDG laamu haa hannde. Ko wayri e wontirɓe ɓaawo makko ɓen, ɓe alaa mo anndinde o feggoto woni. Ko tuma o feggi o, aduna on fof annda o feggike, on tuma non ɓe annda feggaama. Si wanaa ɗum ko o huuwi ɗo, ɗum ɗo conseil ɓe makko ɓen tigi no hanno wiide ɗum ɗo nawrataa en yeeso. Voilà, so wii o fellataa, wiyee o laamotaako. Lanni. Hay ɗo o heddora 10 ans fii politique, ɗum ɗon hiɗen anndi ɗum ɗon lanni. Eɗen sorti ko e l'UFDG, ɗum ɗon kay ɓay ɗum ɗon men sortike non. Ayyo. Ɗum ɗon naa ko satti non, sortagol l'UFDG. Kono non naa wiyata men kadi yo men sorto l'UFDG, ɓaa ɓura men kadi l'UFDG. Eyo, a ɓura men ton hay huunde, naa wiyata men men sorto. Menen sortagol amen ko anniya men, men watta men sorto. Voilà, ɗum ɗon ina yewta men. Kono non wondema leader jooni men haala mo ko men faala ko men haalay ɗum. Menen ko hunduko amen ɗo goɗɗo jogaaki ko, ko men faala ko men haala. Voilà, hono non wondema men sortoto, men alaa sortaade. Hono non ɗo si faɗi conseil ji mon ɗo, ɗi ɗo hatta l'UFDG laamu. Mi sikki ko njelo sorti ton, blogueur tun ko njelo heddorɗon, hay gooto hannde. Titulaire ji ɗin fof sortike ton. Ko sifa ɗum ɗo woni ɓe sortude ton. Ko goonga alaa ton few. Onon l'UFDG non, eɗon haani wattande yila ngon senngo ɗon. On haani jaɓude goonga. Si woni tilde joom falji e huunde, innon mo moodi ɗum ɗo a falji, ɗum ɗo wattaake. Si on tigi golli ko moƴƴi, yeɗɗa mo ɗum ɗo a golli ko moƴƴi sifa ɗum ɗo. E yiɗa découragement. Découragement haa pari. Ɗum ɗo découragement haa pari non. On faami ɗum? Découragement haa pari de, parce que ko huuwi ɗo, ɗum ɗo décourage ay buy. Parce que huunde, si tawi a tawi ɗum ɗo, fay ko alaa ko wuurata ko, yo ko maayo tinna no mawɓe ɓen hetto. Oɗo yiyata ɗum. Découragement ɓura ɗi konnguɗi ɗo, wonde ma de Cellou Dalein fellata, nde wiye o laamotaako. Ɓa électoral kadi lammintaamo. Kartal lammintaamo Lagine ɗon. Ɗum ɗon wutte junngo. Ɓaawo alaa ka o rewani ni o laamo. Wiye o laamotaako lanni. Kala wi'uɗo bila ndema 2010, min kam mi nanno Cellou Baldé en fof no wiya ɗum ɗon blogueur o wontirɗo Liberia wondema Cellou fellata. Min ko ɗon mi hooli o laamotaako. Kala pullo wi'uɗo fellataa Lagine ɗoo, wi'e o laamotaako lanni. Eyo, haa ko ɗon faamoto. Kala wi'uɗo on ɗoo Lagine ɗoo ko a yeeyataa doole ɗe, anndu an on a laamotaako. Lanni wi'e Sellu laamotaako, on nden non Sele on haala.